الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أكبر لا يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على أشرف العرب والعجم وإمام مكة والمدينة والحرم سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وزدهم يا رب شرفا وكرما ومهابة وتعظيما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معاشر المسلمين رحمكم الله أن يومكم هذا ليوم عظيم عظمه الله وشرفه فعظموه حق التعظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم عظموا ضحاياكم فإنها على متن الصراط مطاياكم. فإذا صعد الخطيب المنبر فاستمعوا خبر يوم عيد الأضحى رحمكم الله. فاستمعوا خبر يوم عيد الأضحى رحمكم الله. فاستمعوا خبر يوم عيد الأضحى رحمكم الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Alhamdulillah,
الحمد لله الذي جعل قلوب المؤمنين والمؤمنات بهجة وسرورا باتباع النبي المرسل تبشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا وقمرا منيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المؤمنون، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته، فقد فاز من اتقى وقد خاب من طغى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. أيها المسlimun, hafizhakumullah. Di pagi yang cerah ini, di bawah terik sinar matahari dari ufuk timur pada hari Selasa di bulan Dzulhijjah ini, marilah kita selalu meningkatkan kualitas ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan berusaha menjalankan perintah-perintahnya dan menjauhi segala bentuk larangan-larangannya. Jemaah salat Idul Adha hafizakumullah, di saat yang mulia ini, di hari yang agung ini, kita patut bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena masih diberikan umur yang panjang hingga kita bisa merayakan hari raya Idul Adha sebagaimana tahun-tahun sebelumnya. Pada saat ini kita semua berada pada jamuan Allah Subhanahu wa taala, maka dari itu kita diharamkan untuk berpuasa di hari raya Idul Adha ini dan pada hari-hari tasyrik berikutnya. Beruntunglah mereka yang bisa melaksanakan ibadah Idul Qurban. Allah menjanjikan pahala dan pengampunan dosa di setiap helai bulu binatang yang dikorbankan. Hal ini menunjukkan betapa banyak dan besarnya pahala dan pengampunan Allah yang Allah berikan untuk orang yang berkurban. Di setiap momen Idul Adha yang penuh berkah ini, selalu kita diperingatkan dengan betapa kuatnya keimanan Nabi Allah Ibrahim alaihissalam ketika ia diperintahkan Allah untuk menyembelih anaknya. Qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madza tara. Nabi Allah Ibrahim berkata, wahai anakku, sesungguhnya aku melihat di dalam mimpi bahwa aku menyembelihmu, maka bagaimana pendapatmu? Nabi Allah Ibrahim mendapatkan wahyu, perintah dari Allah Subhanahu wa taala menyembelih anaknya, padahal anak tersebut adalah anak satu-satunya saat itu yang telah Nabi Ibrahim nantikan sejak lama. Sedih memang, gejolak perasaan manusia tentunya ada, namun beliau berpasrah kepada ketentuan dan perintah Allah taala. Beliau tunduk dan patuh sepenuhnya dengan perintah dan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Sungguh beliau layak menyandang gelar Khalilullah, yakni kekasih Allah. Dan betapa Nabi Ismail putra beliau dengan pasrah dan tawakal kepada ketentuan Allah, dengan bijaknya Nabi Allah Ismail pun menjawab, qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insyaallah minas sabirin. Ia menjawab, wahai ayahku, kerjakanlah apa yang diperintahkan kepadamu, insyaallah kamu akan mendapatiku termasuk orang-orang yang sabar. Hingga kemudian ketika Nabi Allah Ismail ingin disembelih dengan pisau yang tajam, pisau itu tidak dapat melukai Nabi Allah Ismail, dan sebagai gantinya Allah mengirimkan kambing yang istimewa. Sebagai gantinya Allah berikan kebahagiaan berupa hewan kurban yang langsung Allah kirimkan melalui surga dengan perantara malaikat Jibril. Wa fadainahu bidzibhin 'azim. Lalu kami tebus anak itu dengan seekor sembelihan yang besar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Hadirin jamaah salat Idul Adha hafizakumullah, Allah memberikan ujian kepada Nabi Ibrahim dan beliau pun melewatinya dengan keteguhan hati dan patuh kepada perintah Allah. Memang hak Allah untuk menguji hambanya yang dikehendakinya dengan bermacam ragam bentuk ujian yang dipilihnya. Bila ujian itu telah ditetapkan, tidak seorang pun yang dapat menolak dan menghindarinya. Namun sejatinya, di balik cobaan dan ujian yang berat itu, tentu pastinya terdapat hikmah dan rahasia yang tidak terjangkau oleh nalar pikiran manusia. Sehingga kemudian saat ini kita pun disyariatkan untuk menyembelih, berkurban sebagai bentuk pengabdian dan penghambaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagai bentuk ketaatan kita mengharap ridha Allah Subhanahu wa taala, juga sebagai bentuk pengorbanan kita terhadap hal-hal duniawi semata-mata mengharap ridha Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Imam Al-Ghazali dalam kitab Al-Ihya
mengatakan, "Falaisal maqsudu min iraqati damil qurbani ad-dam wal lahm, bal mailul qulubi an hubbid dunya badluha isaran liwajhillah." Bukanlah maksud dari mengalirkan darah, menyembelih binatang kurban adalah darah dan dagingnya, namun maksudnya adalah menjauhkan hati dari cinta kepada dunia dan mengorbankan sebagai bentuk mengutamakan ridha Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Hadirin jamaah Jumat, jamaah Idul Adha hafizakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man kana lahu sa'atun wa lam yudhi